déshonore de tout. Où je prends ma joie au sein de l'offensive. J'engage ma plume dans mon labeur et mon temps. Et mêle mon amertume à la froideur de mon sang, à l'ardeur de ma hargne, à l'arme des innocents. Exclus du consensus comme un virus hors des rangs. Et j'offre ma plus belle camelle à leurs clébards, qui prennent goût à la laisse dans le cours de l'histoire, où les porcs sont assistés par les pires vendus et couverts dès qu'ils opèrent à tir tendu. Puisque l'ordre judiciaire assume bien sa fonction, quand les barreaux ne suffisent pas, prends les munitions. Et le crime est légal, accompagné d'un non-lieu, une mutation au mieux et un avis de couvre-feu. Reste ceux dont on ne peut canaliser la rage, qui par l'allumette et l'essence répondent à l'outrage. La purification portée par l'incandescence, comme le prix de la vengeance pour seule justification. Est-ce que tout est clair, que personne ne réclame, ni condamne, ni excuse, ni qu'on éteigne les flammes, ni le dépôt des armes et la colère qui germe dans les larmes face aux yeux des frères que l'on ferme, qui relèvent d'une peine qui ne se mesure plus, ni en mois, ni en années, seulement la guerre est vécue. Celle où se disciplinent les plus souillés des hommes, contient par une télé ou un salaire minimum. Alors laisse les chiens aboyer, laisse-les comprendre qu'aucun compte n'est à rendre. Mais laisse les chiens aboyer, ils finiront par voir qu'ils ont tout à gagner. Laisse les chiens aboyer, laisse-les comprendre qu'aucun compte n'est à rendre. Mais laisse les chiens aboyer, ils finiront par voir qu'ils ont tout à gagner. Mon amour du feu me guide entre ses lois, sorti de crevasse ou fausse commune d'état, où s'inhument les incontrôlés du territoire, les plus sauvages qui sortent le couteau face au pouvoir. Quand la propagande rencontre l'obstacle d'une force qui privilégie l'attaque au spectacle, alors frappe une fièvre contestataire qui échappe à un pouvoir par définition autoritaire, qui n'agit que pour se maintenir, mais oublie que la vengeance n'a pas de prix et qu'ils ne pourront contenir les rages viscérales ou la mémoire des absents, ni par le goût du sang, ni par l'arme carcérale. Laisse-les aboyer, prends le large et la marge, et le plus large est loin d'être celui que vous croyez. Pauvre toutou dont il est facile à gouverner, qui n'attendent même plus le bâton pour se prosterner. Mon pied de biche en main sur des vitrines guerlin, pour amputer leur monde de quelques biens trois fois rien. Mais au moins, l'occasion de les pousser au conflit. Et puisqu'ils sont armés, autant qu'on soit aussi. Qu'il est ridicule de pleurer un véhicule de patrouille calciné par ceux qui s'en battent les couilles, de voter comme des pions taffés comme des larbins, et qui dialoguent seulement par crachats et par pain. Alors laisse les chiens aboyer, laisse-les comprendre qu'aucun compte n'est à rendre. Mais laisse les chiens aboyer, ils finiront par voir qu'ils ont tout à gagner. Laisse les chiens aboyer, laisse-les comprendre qu'aucun compte n'est à rendre. Mais laisse les chiens aboyer, ils finiront par voir qu'ils ont tout à gagner. Laisse-les pleurer leur monde et perdre tout repère, en même temps que leur laisse une fois lancer la fronde, et qu'ils sentent l'esprit de la vengeance, le souffle du vivant sur la nuque d'un monde trans, qui n'a mis que trop longtemps à brûler parce qu'adulé par des chiens trop contents de se croire en vie, et qui vont jusqu'à remercier leur geôlier, croient que la liberté c'est de choisir la couleur de son collier. Alors laisse-les regretter leurs consignes, les pierres qu'on leur sert à bouffer sans qu'ils rechignent, les cognes qui avec zèle et sans vergogne exécutent leur besogne sans que personne ne grogne. Dans ces honneurs de tout, là où germe ma lutte, où les lumières sont celles de l'incendie qui débute, là je prends ma joie au sein de l'offensive, contre ces lois qui qualifient ma foi de dérive. Laisse-les se rendre compte qu'aucun compte n'est à rendre, et que leur monde n'est beau qu'une fois réduit en cendres. Laisse-les prier une dernière fois leur despote, qu'ils comprennent que Dieu ne réclame aucun vote. Laisse-les aboyer vainement, viendra l'heure où ils reprendront le goût de leur honneur, et les tenants de l'ordre qui se disent sauveurs craindront de se faire mordre par leurs anciens serviteurs. Alors laisse les chiens aboyer, laisse-les comprendre qu'aucun compte n'est à rendre. Mais laisse les chiens aboyer, ils finiront par voir qu'ils ont tout à gagner. Laisse les chiens aboyer, laisse-les comprendre qu'aucun compte n'est à rendre. Mais laisse les chiens aboyer, ils finiront par voir qu'ils ont tout à gagner. Alors laisse les chiens aboyer, laisse-les comprendre qu'aucun compte n'est à rendre. Mais laisse les chiens aboyer, ils finiront par voir qu'ils ont tout à gagner. Laisse les chiens aboyer, laisse-les comprendre qu'aucun compte n'est à rendre. Mais laisse les chiens aboyer, ils finiront par voir qu'ils ont tout à gagner.